nisimu batiwa amani asuk nisimi ini boda haino hai sara Tripura borok nosto manbai unai baksani nok wak baikha baksani kheto lom baikha baksani pukri baikha ban baikha aro kosok thong baikha musu goino ro phobjak baikha lahar wak baikha belai kena sejak kota ang mahano ani bekerja para family ni horo ni sanda o hang mai ang kota kesajak ha belai wana sejak tak kau nak kena hari tak perlu lagi ni.